Khristu sungah kong it a zahtak huai nu le pa, u le naute, tuni tu hunin i tenna hih leitungah haksatna, buaina, natna tuamtuam, gamvai thu le la um kawmkalah Topa Pasian in eite khat ciat khat ciat i nuntakna hong cingkem ahih manin ah Topa Pasian tungah lungdamin a min i phat hi. Haksatna, zetna, buaina a om hang Pasian mangngilh loin Pasian thu sungah nungta in Pasian a phawk a nungtate in ah mi hampha ahi hi. Tua ahih manin ah eite Pasian tanu tapa ahih mah bangin ah khat le khat haksat hunin kihuh diamdiamin nuam hunin kinuampih ding tuni i sim Lai Siangtho Pasian kammalte in ah hong hilh hi. Mangte in ah paunak khat na nei hi. A friend in need is a friend indeed a cih mah bangin ah lawm hoih i cih pen haksat hun a hun laitakin ah hong huh i lawm in ah lawm hoih mahmah hi na ci hi. Tua mah bangin ah tu hunin ah i gam sungin ah haksatna, buaina i kim le pam ah om hi. Khat le nih i huh theihna huhna tawh mi hoih, lawm hoih, Pasian tanu tapa hoih i hihna teci pang ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tuni i sim Lai Siangtho masa Korintu nihna a lian 1 a neu 1 pan 7na ah mi siangtho Paul in bang na ci hiam cih leh Pasian pen eite tha hong pia, eite hong huhpa, eite hong hehnempa, haksat hun ah hong huhpa hi. Amah in eite tua bangin tha hong pia, hong huh bangin ah ei le ei zong pen i kihuh ding hong deih hi ahih manin ah tuni in ah hong hilh hi. Tua manin ah ute naute, eite khat le khat i kihuh theihna in ah hih bangin ah khat le khat thu kingaihsakna, khat le khat itna kilah a, ei neihna, ei sepnate mite tungah hawmkhiatna tawh pen huhna i piak ding kisam hi. Pawlkhatte in ah haksatna hunin kinusia in, buaina hunin kiphawk loin nop i sak hun ciang bangin ah ki-umpih, kinuampih kha thei hi. Pawlkhatte in ah haksat hunin a nusia bek hi loin haksat hun laitakin ah haksat a tuaknu a tuakpa tungah metna ding bawl thei zaw lai hi. A diakdiakin ah gentehna en le hang, i Kawlgam pen leitung bup ah a zawng pen gam hi napi, tua kikal ah Kawlgam sungah ei Zogam pen a zawng sawnsawn hi lailai. Tu-in ah en le hang i gam in ah haksatna buaina tampi tuak hi. I kim le pam ah i sanggam gamdangte tampi om hi. Hih sung pan pawlkhatte in huh nuam um kawmkal ah pawlkhatte in i haksat laitakin ah metna hong la nuam tampi pawlkhat om lai hi. Ei mihingte zong i lawm le gual haksat mite, a tuak mite tungah a nusia maw, a metbawl zaw maw, amau tungah thupha a bawl, amaute a it zaw maw, tu-in ah i lungngaih ding thupi ka sa mahmah hi. Luka Lai Siangtho a lian 15 a neu 11na pan en le hang, tapa taimang tangthu i mu hi. Hih unau nih a neupa in ah a pa kiangah ama neih le lam ngenin taimang hi. Sum nei laitakin lawmte tawh nuamsa hi. Haksatna a tuah hun ciangin ah a lawmte um nawn lo hi. Vokte i nek bete nangawn duhgawh in um hi. Hih en le hang ei mihingte zong khat veivei ciang hih bangin i lum hi. Khat le khat Pasian in hong it in hong huh napi in, a hiang ei le ei pen kimetbawl in, khat le khat kisimmawh in, khat le khat pen i siat nading kigensia in ah kihuh ding pen kiphawk kha khol lo hi. Tua in ah tuni mi siangtho Paul in Lai Siangtho masa tungtawn in ah Pasian eite hong hehnem, tha hong piak bangin ei le ei zong a kihuh, a kihehnem ding hong deih hi. Mi siangtho Paul in ah Rom a lian 12 a neu 15na ah, a nuamte tawh nuamkhawm ding, a dahte tawh dahkhawm ding a cih mah bangin ah dahkhawm nuamkhawmna in ah Khristian picin khat i hihna ahi hi. Tua manin ah Pasian in ah ama hong umpih lam eite i phawk khak loh hang eite hong umpih hi. Nisim in ah huih i dik a, i huih dik lam i phawk khak loh hang huih a um lam i theih loh hang huih a um na hi gige hi. Tua mah bangin ah Pasian i haksat hunin i phawk loh hang, nuam hunin Pasian i phawk loh hang Pasian um hi. Haksat hun hi zong, dah hun hi zong, nuam hun hi zong Pasian tungah a kinga zo a, Pasian thu a um tawntungte i hi ding. Tua hi leh Pasian tanu tapa hoih taktakte hi ding hi hang cih tuni Lai Siangtho masa tungtawn in ah pilna la kim ciat ni. Lungdamna Lai Siangtho en le hang, hih Lungdamna Lai Siangtho sungah eite in ah Pasian tawh koici nuntak, koici kizop ding cihte hong hilh hi. Moses in ah Israel minamte pen Sinai mual tungah Pasian minamte le thukham zui-in Pasian tawh hoihtaka a kizop nading thu a hilh mah bangin, tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah ei minam thakte, Pasian thu um thuzuite pen Pasian tawh koici zop ding, koici nuntak ding cihte hong hilh hi. Gentehna in ah Lungdam Lai Siangtho en le hang, lungsim kiniamkhiat mite thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung gam in amau a ahi hi. A dahkapte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in hehnemna ngah ding uh hi, ci-in ah lungdamna thu, tawngpawditana ci-in ah hih thupi namte giatte kimu thei hi. Tua manin ah hih tengah eite in ah Topa Jesu in hong hilh mah bangin ah Pasian tawh koici nuntak, koici kizop ding cih hong hilh hi. A masa in ah gentehna khat en le hang, a zawng, a dah a kap mite in ah thupha ngah mi ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ah Pasian mu kha ding uh hi. Topa Jesu in ah i zawnna, i ngauna pen thupha ngah hong ci ahi hiam? A zawng ding, a ngau ding hong deih ahi hiam? Hi pah lo hi. Zawngna, bangmah neih lohna omna in ah zong thupha hi khol lo thei ding hi. Hamsiatna zong hi kha thei ding hi. Ahi zongin ah en le hang, mihaute hi leh hau in nuamsa in Pasian phawk lo zaw in, amau nuntakna Pasian sang sum le pai le na khempeuh kicing hi cih ngaihsun kha thei uh ahi hi. Mizawngte hi leh haksatna hangin ah Pasian phawk in, Pasian tungah kinga in, Pasian muang in, Pasian tungah nungta zo ahih manin ah Pasian mu thei, Pasian mai zong thei zaw uh hi. Tua manin ah zawnna in Pasian muhsakna bek hi masa loin, i zawnna hang Pasian tawh hong kinaisak a leh tua in ah thupha ngah ding hi a, i hauh hang Pasian phawk kei leng thupi loin, hau in Pasian phawk semsem leng tua in ah thupi zaw lai hi. A haute vantung gam tung lo ding ci-in ah Topa Jesu in na ci lo hi. Ahi hang Lai Siangtho sungah en le hang, a haute pen vantung gam lut ding haksa mahmah hi ci-in ah Mate a lian 9 a neu 23na i mu thei hi. Tua mah bangin ah eite in ah i zawn i ngauna in ah bangmah neih lo a omna, i hainate, i upmelmalnate pen Pasian hong deihna thupha hi masa loin, haksatna i tuak hang, zeetna i tuak hang, lungkia lo a Pasian a phawk, Pasian a muang semsemte i hih ding thupi hi. Tuni in ah Lungdamna Lai Siangtho sungah mi hamphatete, mi nuamsa cihte pen leitungah haksatna a tuak lote na hi peuhmah lo hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho en teh, mi nuamsa, mi hoih cihte pen haksatna a tuak, buaina, bawlsiatna, thahna, gilkial dangtakna a tuak vive ahi uh hi. Mite tungah hehpihna nei, itna nei, thupha a bawlte ahi uh hi. Eite in ah haksatna tuak veve napi-in, Pasian itna ngah veve napi-in, mite thuak bang thuak napi-in, lungsim hoih, lungsim pha, ngaihsutna pil hoihte i neih kei leh pen thupha hong suak lo ding hi. Tua mah ute naute, i dah i kapnate, i lunglennate, i zawnnate in ah Pasian tawh hong kinaisakna ahi ding, Pasian i it semsemnate i khangsak semsem ding, tua hi leh pen i nuntakna in ah thupi, mi nuamsate, Pasian hehpihna thupha a ngah dingte hi ding hi hang cih tuni in ah Lungdamna Lai Siangtho sung panin ah tha la ding hi hang. Pasian in ah eite hong it mahmah hi. Eite tha hong pia hi. Lai Siangtho Lui sungah Pasian in ah Israel mite it mahmah hi. Egypt gam panin ah Kanaan gam a paina ah a kisam an nek tui dawn, tuite, manna mohte, sate na pia in ah na vak hi. Tuni in ah eite Topa Jesu in ah ama pumpi, ama sisan tawh hong ompih hi. Zani in ah eite in ah Topa Jesu siangtho pumpi pawi i bawl hi. Tua in ah Topa Jesu in bangzah ta hong it hiam? Bangzah tan eite tha hong pia hiam? Bangzah tan hong ompih hiam cih i phawk ding kisam hi. Tua bek tham lo in ah Mi Siangtho Augustine in ah eite in ah thu i nget ciang Pasian in a ho hi a, Lai Siangtho i sim ciang Pasian in ei hong ho hi. Missa biakpiaknate i neih ciang zong khat le nih kikhawmin thu i nget ciang Pasian eite laizangah hong om hi. Tuate in Pasian hong ompih, tha hong pia den, eite hong ompih den hi. Tua manin ah eite khat le khat zong tuni in ah haksatna tuak, an nek ding a neih lo, gal hanga a tai, buaina tuak tampi om hi. A cimawh zawngkhal, ulian, naupang, pitek putek tampi om hi. Khat le khat i ki-itna, i kihuhna tawh Topa Jesu i hilh mi hoih, mi pha, mi nuamsate i hih zawh nading hanciam ciat ni. Khat le khat i kihuhna in, khat le khat thu i ngetsakna tawh eite in ah mite tungah thupha bawlna tawh eite in Topa Jesu hong hehpih mah bangin hih leitungah haksatna i tuah hang lungkia lo Pasian tawh kinai in, ni khat ni ciang amah tawh nuamsa khawm tungte, a nuamsa khawm tawntungte i hih zawh nading in ah hih leitungah hoihtak kiging in ah nungta khawm ciat ni ci-in ah tha kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.